Leitung kiuliam unaute zosia Jesu min tawh khatvei kang nosiat uh hi. Tuni i gen nuampi pen i thulu ahih leh Nazang Buangmual kahna awging cih thulu ka bulh hi. Pasian kammal Lai Siangtho sim pai ta va ui. Jeremiah 24 tang 3na sungah Pasian in, Jeremiah aw, bang na mu ei, a ci hi. Theiga ka mu hi. A hoihte hoih mahmah a, a hoih lote a hoih lo luat tahzia in kine thei lo hi, a ci hi. I sim Lai Siangtho i tan ciat a ding i biak Pasian in thupha ei pia ciat ta hen. A masa penpen in, thu mapui in kang gen nop ahih leh tuni leitung kiu li a om unaute zosia Nazang le Buangmual kihal tumna le amaute lungat nading deih nawn loin, om nading gen nading deih nawn loin, cimawh lungkham a ka om laitak un leitung kiu li a om unaute, melthei melthei lo cih om loin Jesu sungah unaute in lainatna tawh sum le pai, thungetna ahi zongin antang, tui, buh, sathaute a kipanin ma na pang uh a, tua mite pen ka zahtak ciangun ka danate uh, ka kanate uh tampi tak ne hehnem uh hi ci-in a kipiakhia mimal khat ciat zosia Jesu in thupha nang pia ta uh hen. Tu laitakin Kawlgam gal kidona hanga kilungkham a, zinlinna hangin kidah kikap a lungkhamin ki-om a, tua kawmkalah ei le ei inn lum lo lum a omsate, i pu i pate i ei na nuasia gote gamte ang kihal tum tak ciangin tuni-in kahna awgingte ang om ta a, tua mi mahmah tawh kisai pen zan lai ka lup ciangin tua mi kahna awgingte hangin kei zong kimu thei nawn loin tuni tomno khat gen loin om thei loin Pasian kammal tawh tomkim ang gen ding ka hi hi. Keima ka hih leh Lungtak khua mi, Nazang khua a teng ngiat keima Sia Pau Pu, tu laitakin USA a om Pasian nasempa ka hi hi. Tua mah bangin tuni-in, thupi penpen ah 1976 kumin Nazang khua ah khahlawhna lianpi tungin tua mi sungah ka na piangtha a, Jesu lungdamna thu tuni dong ciangin na genin inn nuasia in ka na om ta hi. 2023, May ha 25, tua mi USA gamah ka inn zangah pua-in ka hagau le ka pumpi kikhenin vantung gamah ka ha pei-in Paradise ka tun kuanin mi siangtho tampi tak in ei na dawnin tua mi sungah thu ei kina ngetpih lua ahih manin Mate 28, tang 18, tang 19 na leitungah tua mi thu gen kia in ci-in ei kisawl kia pa, a sisa a hing kia pa ka hi hi. Tua hi-in tuni leitungah thugingte ken ka bil tawh ka na ngai a, ka mit tawh ka na en a, mite i thugenna le gamtatnate pen Lai Siangtho tawh kituah i mah kituah sia ci-in ken tuni-in Lai Siangtho pan ka na en khinkhia hi. A hoih om a, a hoih lo tampi zong a om hi. Tua hi-in tuni tua mi Nazang tawh kisai pen, tam bangah ang kah tum tak ciangin lungat nading om nawn loin khawi le vulte nangawn genthei in amaute a himbel ding nangawn om nawn loin a gentheinate uh ka mu hi. Tua mah bangin i nuntakna sungah tua mi ka muh tak ciangin tuni-in ka thulu khat zong pen ahih leh lainatna awging Sia Pau Pu ci-in ka bulkhia hi. Nazang khua tom khat in gen vang, Nazang khua pen 1949 kumin Nazang khua na kisat hi. Nazang khua sat pen tu nua a kum 100 cinna Jubilee a kibawlpa Pu Hang Za Kham in Nazang khua na sat a, ka pa Tum Za Lang in a nua na zui-in Lungtak khua mite pawlkhat tenna khua khat ahi hi. Inn 70 le inn nga kipha in pasal 182 pha a, numei 230 pha a, a kigawmin mimal 412 Nazang ah a kiteng hi. Ka inn ka lote uh pen lobu a bang phial a, a sungah buh cim beh ka ne zong un, khual ka zin ciangun inn tun kal ding ka ngala uh, ka ngai mahmah uh ka khua uh Nazang khua ahi hi. Tua mah bangin ziat le vei ah suak kot zong ka hi uh a, gilkial dangta khat tuilum tuisa ang kidawnna mun Nazang khua khat zong ahi ci tua mi kang gen nuam hi. Tam bangin ang kihal tum tak ciangin mi tampi dah in kapin cimawh genthei in ka om uh a, ne ding dawn ding om loin ka cimawh laitak un ka mipite uh kote makaite in tha ka pia uh a, koimah lungkham sih un, mi tungah hasiatna bawl sih vai, a sia bawl sih va vui, a sia pen a hoih tawh thuh va vui. Kawl Lai Siangtho sungah a a sugu a kawng a phian nai law a ci bangin a hoih lo pen a hoih tawh zo vun ci-in tha ka kipia uh hi. Sia tampite in zong amaute in tha ei na piapia a, tua mite mahmah hangin zong kote zong nakpi takin ka tha uh a dim kia hi. Pasian kammal Lai Siangtho lamah lut pai ta va uh hi. I cia i Lai Siangtho sim ahih leh Jeremiah kamsangpa kungah a kigen pen, Jeremiah aw, bang na mu ei a ci ciangin theiga ka mu hi. Tua mi theiga pen a hoihte a hoih mahmah a, a hoih lote a hoih lo luat zia in kine thei lo hi a ci pen, ken a khiatna ka lahna ah leitungah thu hoih kigente pen kiza nuam mahmah, kine nuam mahmah a, thu hoih lote pen a siattah luat zia in koiman a ne nuam si, koiman a ngai nuam si ci kang gen nuam hi. Khang Tangthu nihna a lian 10, tang 1na pan 15na sungah Solomon zong amah i khan sungin pen Pasian thupha pia napi in a khan nukhia lam pen Pasian tawh kigamla in Pasian thuciam nuasia ta hi. Tua zawh ciangin a tapa Rehoboam khang leuleu in khanghamte in, Rehoboam aw, na gam hoih nading le a cidam nadingin tuni-in mite tawh kilim in, thu hoih bawl in, mite van gih suan sin ci-in khanghamte in thu a gen a, thu hoih a gen uh hi. A yangin Rehoboam in khanghamte thugen thu hoih pen mang nuam loin khangnote i thugen pen mang zaw ahih manin a tawptawpna mipite lungkim nawn lo hi. Mipite lungkim nawn lo ciangin amah in aana tawh makai dingah a sawlpa pen, makai dingah a sawl tak ciangun mipite in suangtum tawh na dengin, tua mi aana ukpipa pen suangtum tawh kidengin si ta hi. Tua hi in tuni-in thu hoih kigen pen mang leh maipha kingah a, thu hoih kigen pen i man nuam si a hih leh lawhcinna mavanna om lo a, minsiatna beh kingah hi, kilawsam hi. Tua hi in tuni a nihna ah Khang Tangthu nihna 11, 20 le 4na sungah Pasian in Solomon tapa Rehoboam khatvei hopih leuleu hi. Rehoboam aw, tuni-in na unaute do dingin na kuansih ding hi ci-in kamsangte tungtawnin kisawl a, tua mi sungah Rehoboam le a mite, Benjamin le Judahte zong a unaute do dingah kuansa kim lai pen Pasian thu mangin amaute do nawn loin a inn lamah kilehkia uh hi ci hi. Tuni-in nang le kei in unau sanggam kamlet ding kisam lo, kamphen ding kisam lo. Tuni na ton dawn tonte tuni-in i kido ding Pasian ei phal lo hi. Tua hi in tam sungah Rehoboam kungah Pasian thu tung ahih manin na unaute do sin, tu mahmah in na vehpi un, inn lamah kilehkia un kici hi. Do teitei le lawsam dingah mi tampi silum ding hi. Tuni-in Pasian thu i man sih leh lawsapna a langlang a kiom dinga tam i kidophuai mahmah ahi hi. A nukhia lamah kang gen nop ah ahih leh ei Pasian nasemte deuhdeuh tuni-in ki-itna, kilemna, kithutuahna le tuni-in thu hoih beh gen mai ci tuni-in kei Pasian nasempa in Pasian nasem zosia tungah thu kang gen hi. Galati lian 1 neu 7na sungah lungdamna thu a dang om lo a, mi kim khat in Khrist lungdamna thu pen a lehhei sawm uh hi. Pasian nasem mi tampi ta in Khrist lungdamna thu pen lungdamna thu gen nawn loin a dang lungdamna thu genin a lehhei sawm ta uh hi. Pasian nasem hi napi in kikap nading, kithah nading thu hoih lo genin Pasian nasem makaite tampi ta i om ta uh hi. Tua hi in Lai Siangtho in tam mite pen a dang lungdamna thu na gen uh ahih leh samsiatna, vantung mite hi leh zong samsiatna tang ta hi ci-in na kigen hi. Kidawm ding thupi hi. Ciamteh ding thupi hi. Tua hi in tuni-in nang le kei a nukhia pen ah kang gen nop ahih leh tuni ei Pasian nasemte in mite bangbang cina le a kikal ah lemna mangpa Pasian ahih mah bangin a lemte hi vai, thu hoih gente hi vai. Tua hi in kimaisak nading thu gen vai, thu hoih lo a gente tuni-in thu hilh vai ci-in tomkimin tuni-in Nayang thu tawh kisai tomkim kang gen nuam kawmkal ah tami thu a tomkimin kang gen hi. A za ngai a koima poh i biak Pasian thupha nang pia ciat ta uh hen. Lungdam.